nou paster Sam, ki pou amenn laparol de Die. E kouma nou kone, letan pa bon, e Frer Frederic pa kapav sot li, aleluya. E se paster Sam ki pou amenn laparol se matin. Amen. Segner. Bonzour, frer, ser. Bonzour. Mersi, zot la, lapli la. Mersi, Segner. Mersi, gagn osi. Bonn ane, hein. Depi lane la, pou mem pa la. Donk, li vreman enn plezir se matin pou, kan Frer Frederic telefonn mwa, le paster Alain, mo dir, pena problem. Touzour la, prezan pou Lesegner. Segner li bon, non? Amen. Hein? Lapli partou, me nou pa trouv lapli. Lesegner. Hein? Mersi. Mersi pou zot prezans. E se matin, enn ti koukou osi bann, tou bann personn ki online, ser Fifi ek Mimi pa la. Mo kontan trouv zot, sa mo kone. Mo kontan trouv zot. Se bon. Ankor, leson e bon. E nou priye, nou priye gramatin pou laparol. Papa, dans le nom de Jésus, Seigneur, nous rendons grâce. Nous remercions toi, nous bénissons toi, nous bénissons ton saint nom, Seigneur. Merci, Seigneur, pour le privilège que tu donnes chacun de nous, Seigneur, pour vivre dans ta présence, Seigneur. Merci de là, Seigneur, quand ta parole dit qu'il y a deux ou trois personnes qui sont assemblées en ton nom, tu es au milieu de nous. De prendre de place, Seigneur. Seigneur, to konn nou leker, to konn nou panse, nou sitiasion se matin. Nou finn vinn la, Seigneur, pou enn parol de toi, Seigneur. Seigneur, se pa enn om ki pou parle se matin, me se toi. Utiliz-moi, Seigneur, comme un instrument pour partager le message, Seigneur, de ma parole. Mo plas sa moman la, Seigneur, entre tes mains. Garde-moi près de toi. Conduis-moi en pensée, en action. Dans le nom de Jésus. Amen. Frères, sœurs, vreman, se matin, mem mo pe kondir, mo pe dir, Seigneur, be, ki to ena pou to bann zanfan? Ki to ena pou to bann zanfan? E enn parol, enn parol ki kapav transform nou lavi. Enn parol ki kapav, ou kone, mo pa konn zot sitiasion la, mo pa konn zot mem, me Die li konn nou. Amen. Mem konbien seve ena dan nou latet, li kone konbien ena. Donk, zame, zame pa krwar ki Bondie negliz ou oubien deles ou. Non. So parol dir koumsa, zame li pa pou deles nou, zame li pa pou abandonn nou. Amen. Se matin, Lesegner pe met dan mo leker pou koz sur lalwa. Lalwa. E kan to tann lalwa, vedir ena pinision, ena kondanasion. Telman nou abitie nou legliz, nou koz lagras, lagras, lagras. Ena boukou kiksoz ki nou bliye, se ena bann lalwa ki pa finn aboli ankor parey. E se matin, li pou tou bann krwayan, e seki online, zot pe, zot lakaz, mo kone zot osi, zot kapav pran zot not. Se matin, mo le, mo pran enn sel verse. Enn sel verse, se Zozie sapit 1, verse 7 a 8. Zozie sapit 1, verse 7 a 8. Se enn verse ki vreman, depi 38 an, mo konn Lesegner, li sanz mo lavi, li transform mo lavi. E de seki mo ete azordi, se gras a sa verse la. Anou get enn kout laparol de Die, ki li pe dir nou se matin, individielman, ki Lesegner pe dir nou se matin. Li dir, "Fortifie-toi seulement et aie bon courage." Parski se matin, nou dekouraze, nou pa konn sitiasion. Me Bondie pe dir twa se matin, "Fortifie-toi seulement et aie bon courage en agissant fidèlement selon toute la loi que Moïse, mon serviteur, t'a prescrite. Ne t'en détourne ni à droite, ni à gauche, afin de réussir, success, succès, afin de réussir dans tout ce que tu entreprendras." Enn pli lwin, verse 8, li dir, "Que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Médite-le jour et nuit, pour agir fidèlement selon tout ce qui est écrit, car c'est alors que tu auras du succès dans tes entreprises, c'est alors que tu réussiras. En anglais, certaines versions disent comme ça, then, il dit, meditate upon the word of God night and day, then, c'est le cas là, then you will prosper and success. Donc, ce matin, le Seigneur pe rapel nou ce matin. Li pe rapel a Josué, me li pe rapel, li pe koz ar nou osi, parski la parole de Dieu, li ankor vivan, li ankor parey, c'est la Bible, hein. Donc là, le Seigneur ti pe rapel Josué ki li bizin veye à observer toutes les lois ki finn done par l'intermédiaire de Moïse. Vedir, Bondie ti koz ar Moïse. Wi, non. Moïse ti so mesaze. Bondie ti finn, li vedir Josué, rappelle-toi et veillez à observer, met en pratique, vedir la, observer, vedir met en pratique. Pa nek lir laparol, mo pe lir laparol, mo dir li la, apre mo ale, mo kontign mo lavi parey. Non. Nou pe lir ce matin, nou pe lir laparol de Dieu. Laparol de Dieu, nou bizin met li an pratik, e se sa ki li pe dir. Mo relir li ankor. Li dir sa, li pe dir a Josué, ki to bizin veye à observer toutes les lois qu'il lui a données par l'intermédiaire de Moïse. Frères et sœurs, ce matin, le royaume de Dieu, li reji par bann lalwa. Parey, mwa, dan Moris, ena lalwa, ena konstitision, ena bann lalwa. Mem nou, kot nou, nou enn sofer, nou pa kapav fer seki nou kontan. Ena kod de la rout. Si pena kod de la rout, pou ena aksidan, wi, non? Pou ena lamor. Hein? Donk, li tre kler ki le royaume de Dieu osi, li reji par bann lalwa. Vwala, nou trouv li, seki Labib pe dir. Parey kouma nou ena bann lalwa de la natir, nou ena osi dan lemond spiritiel bann lalwa. E sa bann lalwa la, li egal pou tou dimoun. Sa lalwa la, li egal pou tou dimoun. Mo donn zot enn lexanp. Lalwa de la natir. Anou dir, enn personn, li mont lor enn imeb, li zet so lekor. Ba, li pou tonbe. Se lalwa de la gravite, wi, non? Hein? Enn dimoun mont lor imeb, mo pa kone ki ena so latet, li pe anvi zet so lekor. Be, to pou tonbe. Hein? To pran sa plim la, la, to zet li anba, be, li pou tonbe. Se lalwa de la gravite. Li parey osi dan pe inport si enn personn li aze, oubien li zenn, oubien li ris ou pov, li instri oubien li analfabet, be lalwa li parey pou tou sa bann dimoun la. To pena pou sortir de la. Mem to res dan Tranbwa, dan Sint-Bwa, mo res dan Lesid, to res dan Baie du Tombeau, sipa to res dan ninport ki pei, to pe ekout mwa online, be lalwa la li parey pou tou dimoun. To pena sortir de la. Josué dir la, mo le pou konpran sa bien, sa verse 8 mintnan, mo met lanfaz lor verse 8. Li dir que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Bon, kone ki pli gran labous, kontan koze, mwa kontan koze, gran, gran koze, mwa osi non devan, bon, ay, bon, la osi non, hein? Donk, li pe dir ke sa liv la, sa lalwa la, li pa elwagne de to labous. Li dir, médite-le. Voilà, mo finn underline, to la, to kapav highlight, souligne sa le mo méditer. An angle, méditer. Mo pe dir méditer, la, mo dir méditer, méditer. Alor, meditasion, li dir, médite-le jour et nuit. Alor, kan mo pe koz meditasion, medite. Mo pa pe koz meditasion parey kouma dan lemond la. Si ou ouver diksioner, sinp, hein, mo pou konplik zot lavi se matin. Zot kone pa konplik zot lavi. Zot ouver diksioner, sinp. Get enn kou sa vedir le mo medite. Li dir, le mo medite, li dir, c'est une action de réfléchir, de penser profondément à un sujet, à une parole. Par exemple, dan mo ka, tou, ena enn moman Zot tou pe dir koumsa, mo pou al pardi. Zot tou dir koumsa, mo konn lamor. Mo lapel pe tonbe, mo lapel pe tonbe. Enn lor lot, tou pe fini mem, pena sime. Me mwa, dan Deteronom sapit 30, verse 19, mo trouv enn parol ki Zezi dir, laparol dir koumsa, Die finn set up lamor e lavi. Li dir mwa, Sam, swazir lavi. E apre, mo trouve dan Zan sapit 14, verse 6, li dir koumsa, Zezi dir, "Je suis le chemin, la vérité et la vie, nul ne vient au Père que par moi." E mwa, dan sa lepok la, mo pa ti ankor donn mo lavi o Segner. Mo konpran mwa, mo koumans lir, avek tou le respe pou tou bann relizion, mo koumans lir Théologue, Bhagavad Gita, mem Lekoran, mo lir tou. Mo pa trouv nanye, zot tou pe koz lamor, zot tou pe koz pinision. Sa mo bizin pardi. Isi, Zezi dir mwa, non, mo lavi, mwa. Amen. Amen. Dakor, se matin? Amen. Li dir mo lavi, mwa. E anplis, li dir koumsa dan Romin sapit 8, verse 1, li dir, "Il n'y a pas de condamnation pour ceux qui croient en Jésus-Christ." Donk, tou mo ete, ena akitman, mo lib, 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 pena kondanasion lor mwa, ninport ki mo fer, pena, Zezi pardonn mwa, Zezi pardonn nou tou, e ena enn liberte interyer. Amen. Ki parol ki mo mete, ena ankourazman, se lavi. Ki dir, swazir lavi. Right? Bondie set up lamor e lavi, e ki li dir, swazir lavi. Me, letan swazir lavi, dimoun pe koz sa ki li kontan, mo korek, mo. Mo korek, mo pa konpran sa ditou. Dan apot Pol, dan Filipien sapit 4, verse 11 a 13, mo pran enn sel fraz ladan. Filipien sapit 4, verse 11 a 13, li dir, kan li pe ekrir lalet, lepit de Filipien, e seki finn etidie listwar de Labib, zot pou trouve ke apot Pol ti dan enn prizon rezidansiel. Me kone sa lepok, pa kone ki pou arive dan mo sitiasion. Pa kone, mo bann zour pe konte. A ninport kan, zot kapav, bann la kapav vini pou pran mwa. E ou kone, kalite stres lor sa, ou pa kone. E apot Pol, li dir so sitiasion, ti dan mo sitiasion, me kan li pe ekrir, ou kone ki li dir, "J'ai appris à être content de l'état où je me trouve." Epi sa lepok la, pa ti konpran sa fraz la. Me se Pol, ki lavi pou mwa? Mo kestionn mwa. Pou mwa, Labib, se lapratik, frer e ser. Se pa listwar madam zour la. Se listwar pratik, me se Pol. Sa va pa latet, kwa. Li pran mwa 10 an, 15 an pou konpran sa. Kan nou pe koz prosperite, kan nou pe koz to pou fer sikse, mo pa pe koz isi ki to bizin galoup deryer kas dan lemond. Mo pa pe koz zafer to pe koz nek kas, kas, to konsantre lor kas. Nou Bondie, mo met sa bien, se Jehovah Jireh. Filipien 4:19, li dir ou, mo enn Bondie ki pourvwar a tou to bezwin, selon ta riches, selon sa riches e sa glwar. Amen. Donk, mo pa pou mank nanye, mo pa pou mank nanye. Alor, kot mo ti ete, frer e ser? Mo ti dan enn koulwar de lamor, mo pa kone ki pe arive. Lekel sa parol la pa finn rantre. 10 an ou mem 15 an apre, mo osi mo koumans remersie Lesegner. Mersi Segner, ki to'nn avoy mwa dan sa prizon la. Mersi Segner, sinon mo pa ti pou konn Zezi e mo pa ti pou la devan zot zordi. Amen. Parski no way, no way pou mwa vinn enn paster oubien koz relizion, koz, no way, pa ti ena sa. Pou mwa, se te zournalis, se te bann zafer de lot kiksoz. Me Die servi mo talan, servi mo konpetans, toulezour nou pe gagn liberte plis. Laglwar pou Lesegner. Donk, kan li pe koz medite, ena enn parol osi ki dir, dan Galat sapit 6, verse 7. Lalwa la, lalwa la. Tou seki to seme, to rekolte. Dakor, avan? Amen. Si to sem lagrin pomdamour, to va gagn mal. Ou pa kone mwa, donk, ou sem lagrin pomdamour, gagn pomdamour. Sa se lalwa de lanatir. Seki to seme, to rekolte. Ki li dir? Nou tou ena gran labous, nou kontan koze, ninport ki koze, nou koze, nou koze. Koumans reflesi a seki to koze. Parski par sa prop lalang la, par sa prop labous la, to kapav aport benediksion pou twa, pou lezot, ou to kapav aport kondanasion pou twa e lezot. Bien kler se matin? Amen. Alor, li dir, ne vous y trompez pas. On ne se moque pas de Dieu. Ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera aussi. Alor, nimero 1, seki pe pran not. Mo koz medite. Laparol de Dieu dir dan Zozie sapit 1, verse 8, li dir, médite sur la parole de Dieu jour et nuit. Ki meditasion mo pe koze, mo pe koz, médite sur la parole de Dieu, enn panse. Kan mo pe medite, mo finn explik zot, li dir, reflesi lor sa mo la, konsider sa mo la. Setadir, ki ou pe fer, ou pe medite, ou pe panse. Nimero 1, seki ou pe fer, ou pe panse, vedir se enn semans. Laparol, sa parol ki ou finn lir lematin la, sa parol ki ou finn lir lematin la, par exanp, mwa, se lavi, mo pans lavi, lavi. Tou dimoun pe pans lamor, mo pans lavi, lavi, lavi. Se enn semans. Alor, kan ena enn semans, bizin ena so fri. Dakor, non? Hein? E mo, ki mo pe seme, mwa, lavi. Ki mo pe panse depi se matin, lavi, lavi, lavi. Ki mo pou koze? So fri, li pou sorti, so fri de la semans di panse, nimero 1, se panse. Nimero 2, so fri, se li pou sorti an parol. Seki to panse, samem to pou koze. Tann mwa la se matin? Seki to panse, seki to medite, seki to panse, samem to pou koze. To pou koz lavi, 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 lavi. Nimero 2, se li sorti par parol. Aster, tou seki pe sort dan to labous, to pe seme la. To pe sem dan latmosfer. Amen. To pe koze. To pe beni dimoun, to pe koz lavi, lavi, lavi. Bizin ena fri aster. Seki kouma to koze, seki to koze, to pou koumans fer aksion parey, nimero 3, kouma to koze. Tann mwa la se matin? Malgache korek la? To konpran la? Ah, korek la. Donk, nimero 3, se kwa? Se aksion. Nimero 1, ki mo dir? Panse. Nimero 2, ki mo dir? Parol. Nimero 3, ki mo dir? Aksion. Kouma to, parey kan to koze, se to fer aksion parey. Aster, kan to koumans fer aksion parey, sa vinn enn labitid dan twa. Habit. Nimero 4, se labitid. Kan mo koz labitid, to latitid sanze. Parski to pe koz lavi, to pe marse parey ek enn dimoun korek, plin de konfians, plin de lafwa, hein? Ki arive? To konportman sanze. To latitid sanze. To fason de parle, de reazir, de koz ek to bann kamarad, to bann koleg, sanze. Vedir, to konportman, to personalite sanze. To tann mwa se matin? Donk, seki to panse, to pou koz, nimero 2, to pou koze parey, nimero 2, to fer aksion parey, e apre ki arive, li transform twa, to labitid sanze. Si to ena enn move labitid, to adik, kapav seki pe ekout mwa online, kapav to kontan met misa dan ladrog, to kontan lalkol, kontan to ena bann lezot kiksoz ki to adik ar sa. Se matin, mo priye pou twa, le mesaz de se matin, mem to pou bwar metadon, mem to pou bwar ninport ki kiksoz, li pa pou geri twa. Se nie ke laparol de Die ki li rant apartir to panse, an angle se uproot, li derasinn sa demon de ladrog la. Se laparol de Die, laparol de Die, frer e ser, di moman ki to finn aksepte Lesegner, mo le ki konpran. krwayan, dimoman ki ou finn konfes Lesegner, ou finn aksepte li kom le met de ou lavi, ou finn demann li pardon, ou krwar ki li finn mor pou ou lor lakrwa. Ou krwar ki apre 3 zour, enn sel ena sa dan listwar, apre 3 zour, li finn resisite. Ou lekor vinn le tanp di Sintespri. Amen. Ou lekor, se enn legliz. Ou lekor, li pa, ou lekor parey kouma fer worship la, lalouanz e adorasion. Ou koumanse gramatin avan ke le soley se lev, ou koumans loue li. Ou koumans ador sa Segner la. Ou medit dan so parol. Ou priye. Ou pran enn moman pou ekoute ki li ena pou dir ou atraver so parol. Napa nek lir, lir, lir Labib la, ya, ya, wale, tousa. Non! Pran letan, atraver sa parol ki tonbe zordi la, ki to pe koz ar mwa, Segner? Ki to pe dir mwa, Segner? Pran letan dan le silans, ekoute, frer, ser. Ou kone nou tou pa gagn letan mem. Nou tou, lemonn pa pe gagn letan. Me fer kouma dir, mwa, sa ki toultan mo dir koumsa, mwa, antan ke paster, mo telefonn, zame mo pa tegn li aswar. Mo madam, zot tou kone sa. Mo kifer mo fer sa? Fer kouma dir mo dan difikilte, mo tap laport Zezi, mo telefonn Zezi, mo koz ar Zezi. Zezi dir mwa, pou dir mwa sa, sa to kone mo pe dormi la. Sa to kone mo, azordi mo zour ferie la. Kouma mo fer? Eski Zezi pou reponn koumsa li? Mazine ki mo pe dir zot se matin. Se matin, sa parol la, li interpel nou. Donk, laparol de Die, li transform nou. Li nou personalite, nou karakter, e nou latitid, tou sanze, e mem ziska nou destine. Parski enn zour nou finn ne, enn zour nou pou bizin kit sa later la ale, me nou kone kot nou pe ale, nou pe al akot nou Papa. Amen. Donk, laparol de Die, frer e ser, se matin, li pe interpel nou tou se matin, li pe dir nou koumsa, médite sur la parole de Dieu jour et nuit. E apre ki li dir, car c'est alors que tu auras du succès, to fer sikse dan to bann antrepriz, c'est alors que tu réussiras. Donk, sertenn version dir ki c'est alors ki to pou prospere, prosper. La, mo konpran sa bien, sa mo, de mo, hein, mo pa le ki ena okenn konfizion la se matin. Mo bien explik zot ki sa ve dir meditasion, méditer sur la parole de Dieu, tu réfléchis sur la parole de Dieu. E lot la, se prospere la, ena boukou dan sa lemond la, ki koz prosperite, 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 pe galoup deryer lamone, larzan, lot, lot. Mo le dir enn zafer. Avan mem, dan Zeremi, avan mem ki ou finn et konsi dan vant ou mama, Bondie ena enn plan pou ou. Bondie ena enn bon plan pou ou, pou mwa, enn bon plan, enn bon fitir. Zame Bondie pa pena enn move plan. Me selman Bondie permet ki nou al dan prizon, li kapav dan soufrans, sakenn dan so sitiasion. Me atraver sa bann leprev la, atraver sa bann soufrans la, nou aprann, nou grandi, an angle li se shape, li batir so legliz. Se la. Donk, boukou dimoun, zot kapav ena 60, 70 an, kapav pli gran ki mwa, me zot ankor enn ti bebe alinteryer. Zot pa pe grandi. Parski di moman ki finn konn Lesegner, laparol de Die dir dan 2 Korintiens 5, 17, vous êtes devenus une nouvelle créature. Toutes les choses anciennes sont passées. Kan to vinn enn nouvel kreatir, se enn nouvel nesans an espri, spiritielman dan lespri. To kapav gagn laz, me dan le spiritiel, to pe razeni. To pe razeni. Plis to pe gagn 70, li vinn 67, to pe razeni e to pe grandi. Kouma to grandi? To bizin lir laparol de Die, medit sur la parole de Dieu. Lerla, to pa pou enn dan vid. Zot konpran sa se matin? Amen. Donk, se la ki zot grandi. Se sa, laparol de Die, le Saint-Esprit, ki le Segner finn donn nou, le Saint-Esprit ki so travay dan nou lavi. Le Saint-Esprit, li gid nou. Li diriz nou, li asiste nou, the helper, li asiste nou, li ansegn nou le mister kase deryer sa bann parol la. Donk, nou pa tousel. Mwa, pandan 23 an, be, mo pa kone ki legliz, mwa. Mo pa kone ki legliz. Pa ti ena paster laba. Kouma dir zordi mo koumsa? Se mo dir mersi le Saint-Esprit. Mo pa ti tousel. Kan la où il y a l'Esprit du Seigneur, il y a la liberté. Mo ti kapav dan enn prizon, me mo ti lib a linteryer. E seki Bondie fer atraver mwa ziska zordi, pa'nn fer, inn mark listwar, laglwar du Seigneur. Personn pa'nn lans de liv ziska zordi. Personn pa'nn etidie, gagn gran diplom, ziska Lafrans. Personn. Se lagras de Die. Me ki ti ena deryer sa, pou ariv lor la? Se zour e nwit laparol. Se matin, mo ankouraz zot se matin. Trap sa parol la. Trap sa parol la lematin kouma zot leve. Mwa, mo aprann enn zafer. Mo vinn partaz sa ar zot se matin. Kouma mo met mo lipie, parski mo pa ti kone ki pou ariv mwa dan lazourne, se pa tanto mo kapav get tanto, mo pa kone, mo get landime, mo pa kone. Kouma mo met mo lipie anba, mo dir, Seigneur, si je vis aujourd'hui, c'est pas moi qui vis, c'est toi qui vis en moi. Kot li viv? La. Vedir kot mo marse, lavi. Atann, se matin, kot mo marse, lavi. Ki lavi? Lavi an abondans. Ki swa mo finans, ki swa dan mo bann, an tou kiksoz ki mo fer, se sikse, sikse, prospere, prospere, an abondans. Kot li koumanse? La, pa panse. Kot li koumanse? Medite. Ou bizin investi dan ou prop lavi, frer, ser. Si ou le reisi, ou bizin li koumans par twa. Le swa li dan to lame. Mo pa pou kapav fer sa pou twa, ni paster Alain, ni personn pa pou kapav fer sa pou twa. Li dan, li enn swa. E to bizin met to leker ladan. Li intansionel sa. Parski se to lavi. To pa le mor, to anvi, non. To le viv. Si to le viv, investi twa avek laparol de vi ki Zezi. Ki laparol? Au début, il y avait la parole, après la parole vinn laser. Laparol, se Zezi. Alelouya. Atann mwa se matin. Alor, nou bien konpran. Nimero 1, se panse, medite. Nimero 2, se parol. Nimero 3, se aksion. Nimero 4, ki sanz to labitid, to personalite, tou sanze, e tou to lavi, to destine sanze. Amen. Amen. Alelouya. Amen. Mersi Segner pou se matin. E pa bliye, tou seki ou konfese, ou posede. An angle, se what you confess, you possess. Tou seki to sort depi dan to labous. Alor la, atraver sa bann parol la, si ena dimoun pe koz enn parol de negativite kont ou, ou trankil, o non de Zezi, ou cancel sa parol. Amen. Amen. Kan nou pe interact, nou pe gagn interaksion, nou pa bann dimoun, nou relasion, relasionel. Ou krwar tou dimoun kontan mwa? Ou krwar tou dimoun ki kontan ki mo pe, sa ki mo pe fer? Non. Nou pa gagn zot traka. Pou mwa, se le Segner la. Mo kontan zot, parski zot bann frer, bann ser, bann kreatir di Segner, mo kontan zot avek lamour Bondie, e nou, nou fer enn diferans. Zot get nou viv, e apre zot osi, zot pou swiv. Kan Zezi, kan le Segner finn fer ou pran nesans dan enn landrwa, li kre ou kapav dir, e mwa, mo enn zanfan lakanpagn, mwa, mwa, mo enn zanfan res dan anba, mwa, mwa, se pa dan ki kwin mo reste, mwa, frer, ser. Mwa, mo enn long nene, mwa pou gros, mwa, garson pa pou kontan mwa, mo pa pou gagn tifi pou marye. Frer, ser, arete ar sa bann panse la. Die inn kre ou, kan li kre ou, Li satisfe, li pran plezir ar ou. Bondie kontan ou kouma ou ete. E la, kan ou pe medit laparol de Die, tou sa bann zafer lepase la, li efase. Parey kouma dan computer, nou dir koumsa, erase, nou delete li, tou delete. Parski, mo dir ki konpran bien, kan Lesegner, so parol dir koumsa, vous êtes devenus une nouvelle créature. Ki enn sel kout to vinn, wi, laparol li dir sa. Me ena enn prosesis sa. Kouma sa transformasion la pou fer twa vinn enn nouvel kreatir? Si to pa medit laparol de Die, to pa medite laparol, ki li pou fer? Laparol, li lav nou, laparol dir, li lav nou kouma delo. Laparol de Die, li lav nou parey kouma delo, e li lav nou interyer, nou vinn enn nouvel kreatir. Parey kouma sa, enn computer, defwa li vinn lour, ki to fer? To reformat li. E to reformat li, li revinn nef. Hein? Li efas tou sa bann kiksoz, bann dosie, bann folder ki ti, li efas tou. Nou si parey, nou si parey, kan nou pe medit laparol de Die avek Lesegner, li pe reformat nou, li apel sa an angle impure process, li pe detrir tou sa bann kiksoz inpir, bann kiksoz, li tire, li transform nou, transform nou panse, nou vinn enn nouvel personn. Amen. Amen. Aleluya. Mersi Segner. Nou bes nou latet, nou priye pou laparol de Die. E se matin, mo demann le frer, nou pran enn san e apre nou priye. Met nou debout se matin e met nou debout se matin, nou kapav priye lor sa verse la. Kone, li pa zis vinn legliz dimans, mo pe dir. Hein, li enn prosesis kontiniel, hein. Lematin ou leve, hein, mo dir zour e nwit, lematin ou leve, laparol de Die, ou priye, kapav ou pe travay, ou pa gagn letan, me kapav ou pe fer kiksoz, ou kapav priye an lang, ou kapav konsantre. E leswar, kan ou vini, ou kone, pandan lazourne, boukou kiksoz nou gete, nou tande, ki finn rantre de lexteryer, finn rantre. Nou gete, nou tande. Me avan ki nou al dormi, nou plas sa lanwit la dan lame di Segner. E nou dimann pardon. Kapav, Segner, pardonn mwa si mo finn ofans kikenn, swa par me parol, swa par me zaksion. Ou res an reg, ou al dormi. Personn pa pou disturb ou dan ou somey. Pa bliye, pran lezarm spiritiel lematin kan to pe sorti. An Efezien sapit 6, verse 10 a 18. Mwa, toulezour, ziska mwa, toulezour, mo bizin pran. Zot osi parey. Segner, zot bizin abiy zot kouma bann solda. Seigneur, je revêts le casque du salut, la cuirasse de la justice, le ceinture de vérité, le chaussure que donne l'évangile de paix et le bouclier de la foi et l'épée de l'esprit qui est la parole de Dieu. Ou konpran sa, Segner, mo plas set zourne ant to me. Se win-win situation, gagnant-gagnant. Tou seki ou touse, tou seki ou fer, li transforme pou laglwar di Segner. Kifer? Ou dan le kan de Zezi, le kan de vainqueur. Dan mwa la se matin? Amen. Aleluya. Nou pran sa san la, aleluya. Nou pran priye. Glorifie le Seigneur. Remercie le Seigneur. Aleluya. Mersi Segner. Aleluya. Mersi Segner. Aleluya. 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 Mersi Segner. Mersi Zezi. Mersi Sintespri. Kot ou ete, mo pa pou inpoz ou lame, kot ou ete par lafwa. Se matin, si ou ena kik douler, ena kiksoz ki pe fatig ou, Zezi pe dir ou se matin, zanfan, donn mwa to douler, donn mwa to fardo, donn mwa to bann sousi. Les mwa mo sarye li. Si ena bann panse pe fatig ou se matin, kouma ou finn rantre, la ou pou sorti, kit sa bann panse ki pe fatig ou la avek Zezi. Voilà. Père, dans le nom de Jésus, to konn leker de tou to bann zanfan la se matin, même ceux qui sont online, Seigneur. Saint-Esprit, mo plas zot entre tes mains. To parol dir, hier, aujourd'hui, éternellement, tu es le même Dieu, t'as pas changé. Mirak ki to finn fer plis ki 2000 an, to kapav fer li mintnan mem. Dans le nom de Jésus, kanser, sa lekor la, ale mintnan mem. Maintenant, dans le nom de Jésus. Mo relas to lape, Seigneur. To lape lor sak personn se matin. Que chaque personne ce matin, zot ena enn solision, Seigneur, de zot problem. C'est toi, Seigneur, la solution. Resevwar, resevwar ou lapriyer se matin. Lev lame, resevwar, resevwar dans le nom de Jésus. Le Seigneur pe travay mintnan mem. Resevwar, resevwar dans le nom de Jésus. Tou douler ale. Ki tou lekor ale, ou lekor se le temple du Saint-Esprit. Alléluia. Merci Seigneur. Merci Jésus. Merci Saint-Esprit. Alléluia. Merci. Alléluia.